martangiang mahita. Mauliate madiho de bata Jahoba amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangi honon nami mahatam na badiai. Asi maroham dihami, todim todi parbadiai ma na mangarajai ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas su tangi ho kami, jala takas suatu sihami, hatam na badiai. Amen. Horas madihita sude, huria nahina holongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita ditikion, ima na tersurat di buku Evangelium ni si Matius bidu onom, mamuka sian ayat 25, sahatu ayat 34. Matius bidu onom ayat 25 sahatu ayat 34, tapai hutihu madirohata songonom madidok. Alani ido ubahen nahudok tuhamuna, unang holso hokamu hosamuna, sumarihon si panganon, manang daging muna, pasari-sari parabiton. Da umarga hosa sian si panganon, da umangat daging sian parabiton, berek kamu mapidong akana martonga-tonga langit, akana so manabur, naso manggotil, naso papunguhot tu sopo. Tongdo di parmudu-mudu amamuna na di banua gijangina sida. Dagodang dope hasurungamuna siani. Ise hamu marhuaso pagadahon ari-arina nanggosa asta gajangna. Anggotung sian pakolsohon ni rohana. Buasa atong holsohon muna parabiton. Patakasamuma partubu ni bunga-bunga na diladangi. Akana so mangula, jala na so manggati. Au madok tuhamuna. Gari si Salomo, uju di bungaran ni hasangapon nai ibana, gari so mamake songon bunga-bunga sada. Asa molosongoni di parulosi debata, duhu-duhu na diladangi, na jongjong songos sadarion, na tupa dipuruni marsogo nai, lapamu ma lamso parulusanna, oe hamu siotik kaporseaon. Atong unang maholsoan rohamuna madok, aha mapanganon nami, aha ma inuman nami, aha ma parabiton nami. Akka si pelebe gudo mar harikoton saluhutna si songoni. Diboto amamuna na di banua gijangido naung rikot akai di hamu. Sai jumolo malului hamua rajaun ni debata dohot hati goranna dungi tabahonon na dosude aka odeng tuhamuna. Atong unang mahol sohok kamu ari marsogot. Ai sari honon ni ari marsogot do nariko disi. Sae do molo marsi porsan hasusaan nabe aka ari. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, aut surah husuku kita nuaeng, aha do na hinol sohon ni roham. Totu meragam nabui tapasahat akka holsoni rohata. Ai sudi do jolma pasti adong na hinol sohon ni rohana. Holsoni roha dada holan taringot tu narikot di partikian saunari doho do nang taringot tu akan narikot tu tiki naro. Holsoat dohita
taringot tu si panganod doho si inumon, taringot tu parkarejoan, masa depan ni anak kota, rokap ni todi ni anak doho berutta, taringot tu kesehatata, dohot lan akana asing. Di partikian na perpudion, torop dohi taholsoan, jala di gohibiar, ala ni bencana alam banjir, aik magodang, alogo nagogo, dohot lalo nama bahin susah ngolu ni torop palak. Cuaca na ekstrim na sototu mabahet torop palak madabu tu biar ni roha nama bahen dang sonang ngolu ni jolma jala digohi holso ni roha. Holso ni rohai boido mempengaruhi haporseon ni jolma di huaso ni debata. Holso ni rohai boido marpangotak tu ngolu ni haporseao di ganup palak. Boi lam porsea jala lam marsigatung tu huaso dohot hagogoon ni debata. Lam togu martangiang jala lam marhaposan holat tu debata. Alai boido nang marpakorhon tu lam gale jala lam sumurut taporseaon na di huaso dohot hagogoon ni debata. Ido ubahen masai rikot do di ngolu ni jolma bohado mangaraho kolso ni rohai asa lampatoguho kaporseaon na jala lampatadaho kadirion ni debata di ngoluna paboa debata tukdo manarihon sude narikot di ngolu ni jolmai si ganupari. Unang gabe madabu tu ngolu na apatis jala na meragukan huaso do tagogoon ni debata. Ujung na gabe sumurut haporseon na. Huria na hinaholongan ni Tuhata ido ubahen masay takas di paingot Tuhan Yesus akasisean na nang saluhut na mangihut to Yesus asa unang gabe mago haporseon na sida di debata ala ni holso ni rohana jala unang ala laho memenuhi holso ni rohai gabe mabahit jolmai mangulahon na sopatut di adopan ni debata atau menghalalkan segala cara. Alani ido turpuk jamitata ditikion paingot to kita saluhut asa unang madabu tu holso ni roha nama bahen gabe mago haporseota ay halak na say holsoa di ngoluna sumadoi tu halak si pelebegu naso maka porseai debata. Dohot topik ni mingguta tu minggu hari minggu na patuluhod dung Trinitatis na mangodolhon saluhut do diramoti debata. Alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhata marhite turpuk jamita sadarion adong ma pinomat tolu nama carikot si parsia jarata sia turpuk jamitata ditikion. Na perjolo di odol hoddo tuhita marhite turpuk jamitaon asa manoktong mangolu di bagasan Kristus ay ibana do na mangaramoti luhut na nguluta dohot na sana adong dihasianganon. Ido ubahen dibuhay turpukon marhite padohan na madok. Alani ido ubahen na hudok tuhamu unang holso hokamu. Si paingot unang holso hokamu
manang unang holsoak kamuna sumariho si panganon, manang daging muna pasari parabiton, da umangat do hosa sia si panganon, da umangat do daging siap parabiton, mangalehon pangatusio tuhita, tutudo rikot si panganon do parabiton di ngoluni jolma. Alai adong dope na umangat sia ni, ima hangoluat di bagasa Jesus Kristus. Ay si panganon ng parabiton dohot akana di portibion nalahosal pudoi jala parsatokinan. Alai bohado unang gabe mago todita hanguluan ni todita holan ala mangeahi si panganon ng parabiton na di portibion. Ay masay argado hita mangalehokosa hanguluani. Khobar tuhata ni Jesus di ayat 33 na maddog. Say jumolo malului hamu harajaon ni debata dohot tatigoran na dungi tabahonon na dosude aka odeng tuhamuna. Gudang nariko di portibion si eahata. Alai dipaingot Jesus dohita asa jumolo talului harajaon narikot dingolu partodiot tai ima harajaon ni debata marhite-hite hatana dungi dilehon Jesus majaminan na lehonon na do aka odengi tuhita. Ay umarga do hangoluan sia si panganon nang parabiton. Alani i songo kala Kristek kita ikoboy do hita mernida aha do na umangat di hita dingoluta sian aka narikoti asa dada aka arta portibion tujuan ni panguluota alai arta na di banua gijang ima haluao dohot tanguluan naong pinatupan ni Tuhan Yesus tuhatai. Ido ubana asadang jadi hita holsoan holan ala ni narikot di pardagingota ima si panganon parabiton dohot akana asing. Huria na hinaholongan ni tuhata bagian na padua homa ta ingop ma disarihot debatado nguluta nang saluhut na tinopanay. Debatado manopa saluhut laos ibanado na sumarihon ngolu ni natinopay di sadok pardalanan ni ngoluna. Dibahit Jesus do dua tudosan taringot tu panarihonon ni tangan na tunasa na tinopanay asa unak kolsoan ima na perjolo pidong akan martonga-tonga langit. Sadasian na tinopani debata na sopola manabur atau menanam, na sopola manggotil, jala na sopola papunguhot tu sopo, alai takas do tangan ni debata parmudu-mudu ngoluna sida. Ise hita hea mernida pidong na martonga-tonga langit, mangula jala manuan asa adong panganonna. Alai takas do di parmudu debata nasa pidong na martonga-tonga langit. Siko marsipanganon jala mangolu ala ni panarihonon ni debata. Dagodang dope hasurungan muna jolmai siani ay gari pidong na martonga-tonga langit naso manuan jala naso manggotil dapotan hanguluan siat debata atong buasa say holsoat jolmai. Paduahon partubu ni bunga-bunga na di ladang. Bunga ima simbol hanguluan dohot taulion. Na di luas debata tubu masay denggan jala marbunga masay uli sopola mangula jala manggati. Hanguluan na ima sa guru tu panarihonon ni debata
na mangalehon udad dohot lasniari di tikina. Ai garisi Salomo raja na patas rohai jala na marbungara kasangapon na sopola mamake songo bunga-bunga na ulii. Ima hataridaan paboa saluhut ngoluni jolma nang akana tinopanai ikon marsigatung tu panari honon ni debata. Hurian itu hatta sian na dua gobarani naing didok tu hita paboa hangoluan ni jolma nang saluhut na tinopai marharoroan sian debatado. Dada ala gogona dohot usahana mengelului papunguhon jala manggulutsa daholan ala asini rohani debata sabingdo. Torop dohalak di partikianom mangatusi paboa saluhut na adong di ibana ala ni gogona dohot ala upani halu jaonna. Dang dihilala paboa na mangula do debata parohon akan narikot di tonga-tonga ni ngoluna. Dang dihaporseai huaso do agogoon ni debata na mangula di tonga-tonga ni ngoluna. Ubahet dapot tangoluan jala akan nadinggan di pardalanan ni ngoluna. Ido ubahen say holsoan jala di bagasan biar ni roha jolmai. Alani i amang inang huria na hinaholongan nitu hatta marhite turpuk jami taon tung dipatakas matuhita bohado debata manari hongolu ni saluhut na tinopanai asa toktong mangolu jala marhasonangan madai na sa pasu-pasu ni debata asa lamhota porseota di asini rohani debata jala toktong marsigatung holatu panarihonon ni debata. Hataridaan ni panarihonon ni debata ala pos ni roha di baga-baga ni debata. Napatuluhom ma unang maholsohoan rohamuna atong unang maholsohon rohamuna atong unang maholsoan rohamuna madok aha mapanganon nami aha mainuman nami aha maparabiton nami si panganon si inumo doho parabiton ima kebutuhan utama di ngoluni jolma jala molo jujur hita macai gudang do hita nasai holsoan taringot tu si panganon si inumon dohot parabitoni ima kebutuhan na mendesak di partikian sinuengon dakolani torop do nang jolma holsoan taringot tu akan masa di arisogot holsoan taringot tu ari marsogot hape ari sadariope adong do si holsohonoton ido ubahet didok apostel Paulus saedo molo marsi porsan hasusaan nabe aka arii lapatanna kekhawatiran tidak akan menyelesaikan masalah hari esok tetapi akan menghabiskan energi kita hari ini. Hurian itu hatta dipatudos do halak nasai makolsohon akan narikot di ngoluna suman tu halak si pelebegu ima halak na porsea di debata naso porsea di debata halak nasai holsoan ima halak naso makaposi huaso do tagogoon ni debata na tuk manari hongoluna halak na ragu jala bimbang di parmahanion ni debata di pardalanan ni ngoluna dang dihaporseai paboa di boto amana di banua gitjangido narikot di ngolu ni jolmai nang saluhut na tinopai odo dasor ni haporseota asa unak kolsoan ai di boto debata amamuna na di banua gitjangido narikot di hamu Tuhan lebih tahu
bahkan jauh lebih tahu apa yang kita butuhkan. Alani porsea mahita di debata jala unang beolo hita holsoan di tonga-tonga ni nguluta. Adong dosa da berita namasa aka amang inang huria ni tuhata di sadaluat heado masa ari logo tung macai gajang. Tung masay maol do pangoluon hinorhon ni ari lugui. Gudang suasuanan namate. Akahau pe nunga koring. Duhut-duhut gabe mahiyang jala laus mate. Dia darap pe dang tubuh be duhut-duhut. Makorhon gabe maol mangalului japalan panggagatan ni pahapahanan. Umaul muse matahe mangalului aik narikot laho inumon. Baridian manuci dohot akahaperluan na asing. Di situasi nasongoni saha do tuhuria hoi-hoi ni situan na toropi. Torop na tua-tua manggogohon tu pangulani huria asa dipatupa partangiangan di gereja laho ngido haroro ni udat tu debata asa unang lam susa ngolu ni jolmai. Ditangi pangulani huria do atong hoi-hoi do pangi dua ni. Dung dapot hari Minggu ditik-tik koma di huria naing patupaho partangiangan di gereja. Laos di patorang lau pabagason pangatusion paposoroha jala patuguho kaporseon ni rues ni huria asa pos rohana jala porsea na holat debatado na bui patuluson doho pasahaton akka na obartu na pinangidunay asal masian haporseaon na tugu mangido. Dipatupa ma partangiangani di ari Selasa 2 ari dung ari Minggui. Tibudo dia lusi debata hoi-hoi ni jolmai. Ai sadari adorang so partangiangan ima di hari Senin ngapitoro udan nama cai doras. Dibaheni hari Selasa nungalabo be pakilalaan ni sude jolma jala marlas ni roha. Songoni nang suasuanan dohot pahapahanan. Alai dung jupang tiki partangiangan di gereja di hari Selasa tung macai otik do naro. Ujung nadidok perhala duema. Sada parsiajarat do nama saud di hita jolma. Jojo do holan adong narikot taingot debata. HP dung dialusi pangidot tai murado hita lupa tu debata. Jala dang taboto madok mauliate tu ibana. Ai diberingat tong naro partangiangan di tiki nanggo sapartolupe sia jumlah ni ruesi dangadong naro. Didok mamuse tung sura pe dia lusi debata pangiduata marhite nang ro udan natuari data mamanian hita marpungu madok mauliate tu debata sonari nunga di dia akadongan napasato ihuina na mardadumuat tu arina lugoi. Nunga di dia akadongan nasai holso ajala bobonosan ala ni ari logo nama sai gajangi. Huria na hinaholongan ni tuhatta jo dosongoni rues ni huria marpangalaho. Majalo hatop alai madok mauliate maul. Songoni donang dipartikiata di ngoluta murah-murah holsoan, murah-murah mebiar, murah-murah tahutan di uduk ningguluna. Sai dietong do gogo nangulunai lupa ibana nasa guru di debatado portibion rodi pangisina. Alani amang inang huria nahi naholongan ni tuhatta manok
tong mahita porsea tu debata na mangaramuti portibion rodi isina. Taingo ma diragam ni nata holsohoni nunga di parade debata akka narikoti di ngulut tabe. Porsea mahita holatu debata jala unang be sai holsoa kita. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan naung pasahatok katam na badiai tu tonga-tonga nami. Sungguli jala paingot pami toktong di bagasa tordimi. Daoma nasaragam ni holso-holso ni roha sian ngulu nami. Ay huboto hami do. Ho debata para si roha jala padenggap basa tukdo manarihon nasa narikot di ngulu nami. Amen.